Birgit, mul on palavised täna , pane tähele . Nad ikka veel kütavad , raisad . käes on sünnipäev , see on lõbus päev , saab ta sulle vanemaks , aga seksimaks . käes on kingipakk , laval uhke tort , keha higine on , kurk on janne . no sõbrad kallid , tulge halli , teeme ühe grupi kallis sünnipäev , sest on sünnipäev . välis Birgit , palju-palju õnne sulle sünnipäevaks , nii meeldiv ja varsti me kohtume päriselt . päriselt , tšauk .